Hei taku puipui aki kei ngā manu kōrero. Kua eke koe ki te 60 tau te pakeke kei te mihi, kei te mihi, kei te mihi. Hei ngā manu pīrere o te kaupapa, hei ngā kanohi hōmiromiro, hei ngā whakarongo pīkari hoki mai rā, hoki mai rā. Hoki mai rā kia wānangahia ai te pae tawhiti o tā tātou nei taonga. Mā te kaupapa kōrero nei, Ngā Manu Kōrero hei te tau e 2000 e 85. Mō te wā pakupaku noa nei, pohewatia ko au te whakatangatatanga o ngā manu kōrero, me kī, Ko Koromanu taku ingoa, ā, ko tēnei te pō whakanui i taku huritau 60. I ngā tau e 60 kua pahure āe. He maha ngā āhuatanga kua kitea e au. I whitutau taku pakeke i te wā i tū tuatahi ai a Te Matatini. I taua wā i mōhiotia ko te Polynesian Festival. Iwatau taku pakeke i te wā i whakamaharatia tuatahitia te rā o te Tiriti o Waitangi e te motu whānui. I te koutou taku pakeke i te wā i wehe atu ai a Whina Kupa i te hāpua ki te whare pāremata tohe ai. Ko te perehana pai katoa ki au i taku huritau 21. Ko te pire reo Māori. Rere whakamua mai ki mua tata atu i aku tau 40. I tukuna e Tariana Turia tana pōti whakahē ki te ture o te takutai moana. Kīhai i taro i whānau mai ai ko te Pāti Māori. Hoki mai ki te wā nei, ā, kua tākaihia au ki te aroha o ētahi o aku tino tauira i roto i ngā tau. Hei te taha rāwhiti o te whare, e noho ana a Tā Derek Lardelli, te toa o taku taonga tiketike o Te Pei Te Hurinui te tau 1980. Ināianei koia pea tētahi o ngā tāngata Māori rongonui katoa i te ao mahi toi, he tupua hoki i ngā mahi haka. Hei konei ētahi nō te tekau tau 90. Kei te pito raki o te whare, ko te reo pāpāho o Julian Wilcox. E ai ki a Tāmati, ko Julian Wiriraho, te toa o te korimako i te tau 93. E pukukata ana te whare ki ngā kōrero a te kōkō tātāki rā, A Tāmati Wāka, te toa tātoru kotahi o te wāhanga o Pei Te Hurinui. E noho ana ngā tauira o tēnei manotau ki te mana o te whare. Kua pōkaihia ngā waiwai o te tarau o Whitiaua. He hāpia tonu i ngā makawe o Hona. Ka whakaaro ake au ki ngā kaupapa huhua kua pīkauhia e ēnei manu kōrero. He toa taua mō te reo Māori. He hinengaro koi kua haumanutia ngā taonga o nehe. Hei humanea ka kawe tonu i ēnei taonga ki tua. Ka noho au ki konei ā, ka poho kereru, kua tutuki. Hoki mai ki a Tāwari i te ao tūroa nei. Kei tua o Kapenga te whakaaweawe o ngā manu kōrero i ōna pūkōrero ā, Ki te ao Māori whānui i ōna tau e 60. Nō reira, i tōna tikanga, me ī te iwi Māori ki ngā tau e 60 kei te heke mai mō ngā manu kōrero, ki ngā manu kōrero hei te tau e 2085. Mutu ngā kore ana ngā whakaaro mō te āhua o te kaupapa nei hei taua wā. Tērā pea, ka tū ana ngā kaikōrero ki te whatārangi nei, ka pāhotia tētahi ata kōroto O tōna marae hei tuarongo mōna. Tērā pea, ka mau ngā kaikōrero i tētahi poki taringa iti rawa atu. Kei māharahara ki te maumahara ki ngā kōrero. Ko te tūmanako nui, kua kī pohapoha ngā rēhita i te tukuna mai o ngā kaikōrero e ngā kura katoa o te motu. Ko wai ka hua? Ko wai ka tohu? Koinei ngā kōrero a te ngākau rorotu. Heoi anō e te iwi, kua ngākau rua ahau. Anei ngā kōrero a te ngākau hākerekere. E mōhio ai tātou ki te āhuatanga o ngā manu kōrero, hei te tau e 2085, me mātua rā tonu te kaupapa ki ngā whakataetae ā-motu āe, ka rangona tonutia ngā reo waiti o ngā manu kōrero o āpōpō. Kei reira tonu pea te taumata e tika ana. Hoi anō, nōku e titiro whakawaho ana i tērā tau, i te wātea ngā tūru anō nei he whare kehua. Ka pēnei tonu au, ko au kē pea te take? Kātahi ka hoki atu au ki te mātakitaki, ko taua āhua tonu. Ka hoki atu ki a Koromanu hei huahuatau mā tātou. Kua hinahina ōna makawe, kua kore he haere ōna kiri. E ai ki ngā tatauranga mō te wā ora o te tāne Māori. 14 tau, me kī, e toe ana ki a Koromanu. Engari ki te pēnei tonu tā tātou tiaki i a ia, ka tōmua ake. Me tuku noa i a Koromanu ki te whare ritaia he poke anō tātou e kaupapa kē atu. Ko te waimarie i a tātou, ehara ngā manu kōrero i te tangata, engari kē ia he tipua, he taonga, he pātaka iringa kōrero. I runga i tēnā whakaaro, tuatahi, ka huri au ki te komiti o Ngā Manu Kōrero. Anei aku tono ki a koutou, e ora tonu ai a Ngā Manu Kōrero, hei te tau e 2085. Kei runga te nama o ngā kaikōrero ki ngā wāhanga teina, kei raro e putu ana ngā wāhanga tuakana. Nā, ka kotahi atu au ki te taupā nui, ki te taniwha weriweri o te kōrero tene. Kua tae te wā ki te wānanga i tōna whai tikanga i te ao o nāianei. Nōu e tū ana ki te marae. I tōna tikanga, kāore koe i te tū i to kotahi, kua riro i a koe te mahi nui ki te tū hei māngai mō tō iti, mō tō rahi. Hei konā tō ki te tautoko a, ki te whāngai i a koe. Waihoki, ko te kōrero a ngā kuia, mehemea kāore ō kōrero, Me kaua e tū! Nā whai anō ka kitea te motu whānui ngā pōwhiri e hia hāora te roa. He kākā noa te mahi a te tokomaha, he tōwai, he tārua noa i ngā kōrero a ētahi atu, he maumaua. Kei te mōhio au ki te mahi a te kōrero tene. Ko tāna, he whakawehe i te hunga kei runga rawa atu. i te hunga kei runga noa atu. Hoi anō, he kōrero takatū te nuinga o ngā kōrero tene o ēnei rā. He whakahāngai noa te mahi a te kaikōrero i te kaupapa māmā katoa ki te rārangi kōrero. Ki au nei, me kuhu atu ko ngā kaikōrero e ono anake, ia kei ngā takatū hei kōrero anō. Heoi, me tautohetohe kē te mahi, kei mahue ko te pūkenga nui katoa o te kōrero, arā, Ko te whakarongo. He maha ake aku whakaaro engari he iti rawa te wā ki ahau. Me hui pea tātou ki te pōkanikani. E te iwi, kei pōhēhē mā te komiti anake a Ngā Manu Kōrero e tiaki. Kei a tātou kē te mahi nui, e ora tonu ai a Ngā Manu Kōrero hei te tau e 2085. Tērā ia te kōrero, mā ngā huruhuru, te manu ka rere. Kei ngā kura, kāti te tuku noa atu i ngā kaupapa kōrero ki ngā tauira me te tūmanako ka hiahia te tini ngerongero ki te tū. Ākinahia ngā tauira. Tukuna atu ngā kaupapa ki ngā mātua katoa o te kura. Wānangahia i ngā kaupapa e mōhio ai rātou ki te mana, ā, ki ngā akoranga i roto ai te tū ki ngā manu kōrero. Kāti, ki te mate a ngā manu kōrero, ka wahangū kē atu te reo o te rangatahi Māori. Mea rawa ake, ka mate ā tātou rangatahi Māori ki te haere ki ngā whakataetae kauhau Pākehā. Kauhau ai ki te kaiwhiriwhiri tauiwi tē mārama ki ngā take Māori. Ka aroha te maroke. Kātahi, ka tīmata ngā mahi porotēhi tangiweto ki ngā tari take mātauranga. Me whakatū tātou i tētahi huihuinga kauhau Māori, hika mā, kei roto kē i ō tātou ringaringa, ā, ko Ngā Manu Kōrero tōna ingoa. Ko te manako, ka ora ngā manu kōrero mai te 60 tau te pakeke, ki te 120 tau te pakeke, ki te 600 tau te pakeke, haere ake nei, haere ake nei, engari, He mana ko te koura i kore ai, kei a tātou anō te tikanga. Me ora rawa atu a Ngā Manu Kōrero ki tua atu i te tau e 2085, e tipu tonu ai ngā tuatangata o āpōpō, kia Derek Lardelli te wena o te tū, kia Tāmati Wāka te atamai o ngā ngutu. Otirā, kia Māori ai te tū a te rangatahi Māori i mua i te iwi Māori anō. Wānangahia ōna tikanga mō ngā rā o tōna ao. Ākinahia ā tātou rangatahi. Wānangahia ngā kaupapa o te wā. Mā konā tātou e mōhio ai e kore e noho ko te manu i ngā manu kōrero hei tohu mā te moa. Mā te hōkioi, engari ka noho ko te manu i ngā manu kōrero hei tohu mā te huia kaimanawa, mā te pō hei toroa, ngā manu kōrero. Māku koe e tiaki, kei tua atu i te tau e 2085, tēnā koutou. Tēnā koutou! Tēnā koutou katoa!